Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн резерв фондӗнчен Африка чумипе кӗрешме 23 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӑрачкав районӗнче 500 ытла ҫемье Африка чумине пула пуҫтарса илнӗ выльӑхшӑн укҫа илнӗ. Ҫак тӗллевпе бюджетран 18 миллион ытла уйӑрнӑ. Кун пирки паян ведомство тата министерство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, Улатӑр тӑрӑхӗнче пурӑнакан 90 ҫын ҫухатнӑ выльӑхшӑн 1 миллион та 696 пин тенкӗ илмелле. Халӗ специалистсем документсене хатӗрлеҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ ҫитес вӑхӑтра куҫмалла. Республикӑри предпринимательсем чрезвычайлӑ лару-тӑрупа усӑ курса аш-какай хакне 6-9% хӑпартнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри экономика министрне хаксене ҫӳлелле кармашма памалла мар, лару-тӑрӑва сӑнаса тӑмаллине каларӗ. Ларури тепӗр ыйту уй-хир ӗҫӗсем тавра пулчӗ. Республикӑра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 280 пин гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Ку мӗн пур лаптӑкӑн 98 проценчӗ. Пӳлмене хальлӗхе 634 пин тонна сарӑ ылтӑн кӗнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 22 центнерпа танлашать. Елчӗк, Вӑрнар районӗсенче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах, 28 центнер. Елчӗксем 60 пин тонна ытла тыр-пул ҫапса илнӗ. Улатӑр, Патӑрьел, Йӗпреҫ, Канаш, Куславкка, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче вырма ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Районти хуҫалӑхсенче ҫӗрулми пуҫтараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра пӗр пин ытла гектар ҫинчен пухса илнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 199 центнер. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем кӗрхи культурӑсене акма 91 пин гектар ҫӗр сухаласа хатӗрленӗ. Республикӑра кӗр парнисем ярмӑркка ӗҫлет. Ӑна ятарласах хулара пурӑнакансем хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ пахча ҫимӗҫе йӳнӗ хакпа туянччӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх продукцине сутакан ярмӑрккӑсенче хаксем хулари лавккарисенчен 30% йӳнӗрех. Пӗр килограмм ҫӗрулми сакӑр тенкӗрен пуҫласа 12 тенкӗ таран, кишӗр 10-15, купӑста 8-10 тенкӗ, пуҫлӑ сухан 12-15 тенкӗ. Кӗр парни уйӑхлӑх хулари пасарсенче ҫеҫ мар, урамсен хушшинчи суту-илӳ вырӑнӗсенче те иртет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ватӑ тата сусӑр ҫынсем валли ятарлӑ пулӑшу йӗркелемеллине каларӗ. Вӗсене пахча ҫимӗҫе киле ҫитиех тӳлевсӗр леҫсе памалла. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев халӑха социаллӑ пулӑшу, коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн паракан субсидие малашне ҫӗнӗ йӗркепе тӳлессине каларӗ. Хальлӗхе ҫак ҫӑмӑллӑхпа 309 пин ҫын усӑ курать. Ӑна валли кӑҫал 680 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫурла уйӑхӗнче квитанцири тӳлеве 82 пин ытла ҫынна ҫӗнӗрен шутласа панӑ, 39 пин ҫынна хушса тӳленӗ. Вӑтам тӳлев 893 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫитес эрнере республика хӑнасене кӗтсе илме хатӗрленет. Авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Чӑваш Енре республикӑра пурӑнакан халӑхсен съезчӗ иртет. Авӑн уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри ял учителӗсен съездне ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.